Kardom, adap abirta thanbang neli Arun Lekthe, non birta angton pen arju-ik tha. Bharatiya Janata Party Yuva Morcha amei East Karbi Anglong apharman Phre niphai 13 arni adap porphai 10 apor malom pen Dokmoka Longkam Teron Auditorium Hall along mei kangni. Bidya Sing Ingti pen kachari amei along BJP East Karbi Anglong District ameiphu Dhonsing Teron chetongdun. Lapen chopha aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM atum Lunsing Teron, Raju Tisso, Kache Rongpipi, MAC Dorsing Ronghang, MLA Joyram Engleng, nominated MAC Sima Ronghangpi lapen Longki Phangcho atum chetongdunsi mei along ardi pidun. East Karbi Anglong along constituency kedo-an Yuva Morcha ameiphu meiphi atum chetongdunsi BJP ari so-ejang pen kopusonsi keklem kedam nangjima ardi dojot pen mei along kachethan kachimum pado. Anparta kachetongdun aluhi atum pen kosonsi Yuva Morcha keklem kedam nangjima alam than pare tekang lapen youth atum henlo ajakong kethenei lasi non kevangji 2021 aningkan MLA kilik along ke-ongdung avote youth atum arideng si dolo pusi kachetongdun aluhi atum pen lamthe jai tekang. Amreng constituency keparlo Phre niphai 13 arni Hawaipur along penang an a-BJP klembangphu bangphi atum pu kachekrong pen Rina Terangpi go back, Radip Ronghang go back pu alam social media heihui along kejumput ajok tangsekot pen Socheng BLCC ameiphu Augustine Hanse pen ari sangho atum pherangke amei kepha. Alanglitum pen pherangke amei ahut kaningjepon ke lapuson henlo. Aphrangsi neli KAT News atum aphan neli ning aklong pen kardom chipilo as a Socheng Block Chairman, neli men Augustine Hanse. Lasi neli pini arni neli nangtum aphan neli kehang lapen karni alamthe lapu helo. Pini ladak isi a-news along mate 9 nong Amreng homosti arlo keklang pini ladak isi nongno kejupon lason itum thekdam longlo. Lasi pini labangso nongno kejudam pon adim abangke ladak 9 nong Amreng homosti arlo Hawaipur mate Biba Bhawan along pini ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along pen nelitum kehaipon, nelitum as a local MAC Rina Terangpi Baido lapen nelitum West Karbi Anglong District Committee a-President Radip Ronghang aphan alangtum nongno kejupon. Labangso alamsi nelitum ahin pensi puthot lam klar kepithuji aphan labangsi nelitum nangtum aphan chohangpon-iklo. Lasi pini ladak thekpon longlo, pini ladak Rina Terangpi go back lapen Radip Ronghang go back pu alanglitum kehangpon alamthe abangke, alanglitum abangke ahokpet alam abangke, alangtum ke kedamtang 2019 alangtum MP election ahut abangke, alangtum abangke sob anti BJP. Lake rat det kadokave ta thekpronglo. Labangso adim abangke nelitum ahin pen kipudamji abangke, alangtum jongsi BJP aphan jongsi neng kedok binong, BJP aphan jongsi alangtum neng kehang binong pulo tangte, alangtum nelitum along nangchingki chingvai pulo tangte, alangtum aphan itum kedeng un-e ta jakong nelitum kedeng un-e alam ave. Kedamtang MP election ahut sitame alanglitum ke anti BJP si kam klemponlo. Laso ateng pensi non ta vangbomlo si alangtum non keklempon ke lake totally wrong pusi neli ahin pen ta lake jongdunlo. Lake nelitum nangkelang un-e, nang pen alanglitum, nelitum along mene nangkeklemdunji aphan abangke aning avepinlo. Lasi laso akam keklem. Tame nelitum along vanglo pute nelitum ta ahoklo, itum accept si ili accept ji. Sitame itum along kachingvai kave. Nangchingvai avedetlo, basi alangtum abangke kalile kalang klemtapretlo. Pini flag hoisting itum thekpon longlo ladak Biren Ingti Kathar. Alangli son ke lake kedamtang ke lake AJP a-leaders lo. Suren Bey. Thekpon longlo ladak nelitum. Suren Bey ason ke alangli kedamtang alangli ta anti BJP kam si klemlo. Kalima, di? Di? Lapen lason thakthaksi nelitum lapu Tapat Badong saitame amuk Jensing Teron laheihui kadokave alangtum ta anti BJP mate Congress akam si kam klemlo. Nanglitum kadokave KAT News atum aphan nelitum kachehangpon abangke je pini labangso news along kapeklangpon, labangso Hamren news along kapeklangpon abangke pini alanglitum Rina Terangpi go back, lapen Radip Ronghang go back, lake totally latum ke false, latum ke anti BJP. Latum ke non kedamtang MP election ahut ke alanglitum ke BJP akam le keklem kali, latum ke totally latum ke anti BJP. Hanjanglangso Karbi Anglong Seva Kendra asai hem along Karbi Lunkan High School kangpuji adim Phre niphai 13 arni adap porphai 10 ra chitim apor malom Karbi Anglong Autonomous Council EM Rupsing Teron pen Karbi Lunkan kacharliji ahem kelangdam. Pratap Sing Rongphar pen kachari amei along mei kepha alamthe Bhusing Rongpi pensi pachini ponlo. Mei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Rupsing Teron chetongdun. Manpeng alohi aman pen Karbi Anglong District Committee Mohila chunbang Kadom Terangpi anparta Jiten Ingti, Rajen Rongpi pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Mei along alohi sarpo aman pen kachetongdun EM Rupsing Teron pen Karbi alun kan a school aputhak ardi dojot pen lamthe kejai pado. Kevai tanglo. Pen dak kangni aphan desk ni, bench ni, table ni, kalibe puta. Infrastructure ni tum chevai lo. La mo isi apor pulo pen tum, la hem ri pute tum nangpathai po. Te nangtum aphan chuniri abangke, laso school nangtum aphan nangpudai tanglo. Laso school aphan mesen bini heno pu alam nang apang dak nang ta nangtum tanglo. Laso school dak aphan, heri lo. Pen tu, hini abangke nangtum dak kedo, leader atum si kaita dak langdun nangpo. Nangtum si daito nangtum si angtu lo. Nangli nongsi pekeng ni pute pekeng nangpo, nangli bang staff bang, bang, bang. Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen Team Karbi Anglong atum pen kamatha parsik ajok Hanjanglangso Center, Hamren lapen Diphu along Karbi atum kethip ketheng lapen lun kan charli longpo pusi alangli pen than pachini. Karbi Traditional Music School thirthip ahem kekimji aphan longle ke Hanjanglangso KCS unit atum pensi riponlo mate Karbi Anglong Seva Kendra alongle alongsi pathikponlo. Adap abirta abang lapu-ansi kangton poilo, dome thakme, kurvangthu.